Oh, dagang céngcéng orang ci. Dadosné, griana patih niki. Ya, ya, matri pantes. Majoné tu, majoné tu, nak kontrolé niki tu. Apa kontrolé niki, main ni, main. Kau kontrolé. Boleh, boleh, boleh. Ada lihat kok. Lihat kok, bukan. Ya, ngiring. Ngiring di malu. Mana? Dong dagang céngcéng orang ci. Dadosné, griana patih niki. Ya, ya, matri pantes. Majoné tu, majoné tu, nak kontrolé niki tu. Apa kontrolé niki, main ni, main. Kau kontrolé. Nah, perlu dengok nah. Tapi dengok gitu. Mau tiang ngetél soal niki. Artiné Gusti Patih niki. Nggih, Gusti Patih, Gusti Patih. Benar. Apa ya benar? Aduh. Ayo. Aduh. Banyu lagi. Main. Jadi gending sama dalan nih, mau wibawa. Oh. Gending kan? Ceker nih, Bang, ceker, eh. Ampun, jangan ke sana tuh, ceker. Gending nih, Bang, maksud Jadi, saya. Ayo gending. Atur. Contoh ini nah. Abang wétan ke disi umum, tanah arsa asih, asih. Jadi asal mau ke kiri, ah, eh, ah, eh. Ngerti, Ci? Ngerti. Nah. Berarti kiri, ah, eh, ah, eh, tengah, tengah, eh, apa? Ah. Ah. Mau benar ke kiri, ke kanan, terakhir ke, ah. Lah. Ah, bareng. Abang wétan ke disi umum. Tanah arsa asih, asih. Ah, eh. Eh, eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah. Wis, apa? Koyo kan, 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 yo. Wis, sing tadi ben itu, ya. Tadi apa? Koyo lungsur, lungsur. Sing, sing, daripada ngoyo masem lah. Jeruk jagung. Koyo, koyo. Peteng-peteng dan, oh, nana si Bimo. Tumben aku dadot besuling. Kemana ini ya? Mantap lah, sob. Terus merana ini. Bisa aja, sob. Jalan dulu, ini panjang. Ini sih manjat dia. Pernah dia kelihatan kan dia? Nih, tegak, nih, meja, so, jika beli nak mau bapak, dah. Kudu saya jadi batu. Oh, jadi beli mesti ke bapak. Mas, lu bapak gini sih, ada. Rujak lawan ije dada. Makan. saling sapa A, E, A, E. Ini ya. Sayaga cai. Iya, purun medal, Triana Patih purun medal, titiang sampun sayaga sareng. Sida. Yang Tuhan Sri. Ini baru jam 11 kurang. Oke, ampun, medal, medal, medal. Puri Subaka Wiryasini wi. Beli. Bilang beli, ingat beli. Jani, bo. Ida dané Gusti Patih medal. Pang maciri kawibawan ida. Suasa masurya. Ada ya cara i kedis ditu di bencingah beli. Ada kedis ukuran. Maju kiri tuh, maju kiri, maju kiri, maju kiri. Eh? Apa nih? Sebelah hari. Orang hari, hari, anu, merah, orang, sedang orang apa? Ya, sebelah yang. Saya ke cai. Ini yang sampun saya terus menawa Gusti Patih. Sampun dané ngrangsuk kunang busana kapatihan. Sayuwakti amuk titiang. Boleh, boleh, boleh. Kampung ida, wé. Awak titiang Gusti Patih. Sayuwakti Gusti Patih. Eh, Gusti Patih. Ring dija Gusti Patih polih patuh. Inggih, cing takon kéto. Wau Gusti Patih badong sudah ketinggal. Ngambil badong lélét, barang putih sudah warnané. Yé, dija ci mana lé kéto dolih badong tah dija. Mangkin sampun berubah karena cowok Gusti Patih napi yang sudah benar kau sudah badong. Kok kéto-kéto satu hari nanti ada orang mani ya nih. Karena nelpon yang cepat bawakan aku badong. Cepat, cepat, cepat. Agak sing ambulan aku. Klinik, klinik. Sedanin. Sedanin cacat. Oh, mobil, mobil. Eh, cacat. Belum beli. Orang cacat. Sedanin lah yang saya. Oh. Iya, mau nih, mau nanti kita jadi dong, belum saja. Ring dija lelakang titiang berdiri, ring pawibawan Gusti Patih. Sayuwakti. Yén di perempatan Agung di Catus Batu, di. Yén ring atus tata. Nah. Yén ring atus tata. Yén gelah ada. Kenapa saya ngentut gitu? Éngkén kita mau bunyi. Tukang kecek bilang ajak latihan medem. Kan, tiang nak nengok mai. Man benah mau tiang. Ini réncang Gusti Patih. Aduh. Nak ini rauh ke tadi. Iya, ring catus pada. Hah? Adi Sang Hyang Brahma. Kok kira Sang Hyang Brahma, Raji lah. Wibawa. Wibawa. Aéng, Raji. Aéng. Aéng lah, kan? Aéng lah. Aéng. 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 Ngémpér munyi, Ji. Memang ini ngajak-ngajak. Nggih, nggih, sayuwakti. Aéng, aéng. Gol, benar, benar, gol. Gol, tak kena, yo, buruk nih. Gol, ujang-ujang, kan ini, Bo. Itu kan gol. Ujang, ujang. Kayak legal itu, polisi tukang tambal itu. Iya, bangun. Gol, gol, di gol lah, kan? Ai, MR Tukul. Iya. Ya. Bangun. Duduk. Bangun. Duduk. Dong, sini aku barang sih, bangun. Iya. Barang apa, Mas Kai? Iya. Ton, bangun ya. Bangun, bangun, jam. Iki durung jam 12, jam 12 baru kencang bangunnya. Apalagi jam 6 kali kalau saya aja lemot. Bangunin jet sini. Duh, Gusti Patih, yén sing nyak bangun, beda carané. Apa ya, tapi apa, Pak? Oh, pentil lah. Bangun jet, kan? Udah, udah, gini tuh. Mana bangunan jet? Iki bangunan iki pengen nyeluk masker loh, ini. Iya, iya, waktu sudah. Oh, ya. Bangun jet, ya. Bangunin jet, sih, bangun, Mas. Iya. Men ben mani men nyatu, nyatu, dah tukang bangun kan. Aku bangun sih, yang bangun ada jam. Bangun jet siap. Jet bangun kan. Ben mani jam tuh ada tadi raja, ada mau ngisi kami. Wah, ini udah. Iya. Ya. Buat jam tuh, gue. Main tukar dalam. Iya, bagus, Ketut Anjasmara. Ini Ketut Anjasmara kan? Nggih, kayaknya sugihan kasus sami. Bangun awak iki kok mukul, ini gelah pesolah. Ya, apa tuh? Nggih, dua nih, dua. Dua ya, Ki. Kalau taluhné tegahan sih, lanangan sih. Kalau Bu. Halo. Ini calon arang, taluh judulnya nih. Ayo, kok terus taluh? Makin kamu lah. Ah, bisa ketawa kamu ya. Oh, masalah ya, makin. Lurus. Masih pocong, urung. Dalam, dalam, Pak. Iya, siap, Bu. Makanya yang dibuka tuh babeng sing ngeléting bener. Ya, tuh mata saya kena ting, ting, ting. Sebenarné kéné, yén tu marep kemu, ya bang majeng kemu. Pé babadé. Yén tu majeng kang. Yén? Ci marep ao. Ci sing tadi. Eh, mula yén di muka, yén ngiring melis di muka. Dong ngiring melis di muka. Né, né, itu manusia Betara, tiang ngiring. Kéné-kéné modél jelema cara ci. Mani-mani konyang tekan motor sekarang. Yén ngiring Betaran ci. Gojek. Tekan Gojek Betaran ci. Janet. Gojek yo orang Betaran ci. Gimana, Jel? Nggih. Nggih, ulang lagi. Saya ulang. Coba ulang aja. Jelas memang itu, ya, maksudnya. Dia mulai nih. Once again. Once again. Terus bisa. Eh, ada perlu tanya apa? Mau badeng nggak bisa, Cak? Paling terbaru. Ini jangan pukul. Itu baru. Wah. Pak. Wah. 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 Terus, baru, Mas. Terus, terus, onen, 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 terus. Pak, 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 pak. Karena dia jalan. Pak, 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 pak. Nyeledek barong, nyeledek barong, eh. Pak. Nyelek. Ada barong nyelek. Terus, terus. Pak, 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 onen, onen, terus, terus. Pak, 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 batis, mapal. Pak, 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 pak. Tanya kanan. Jujur itu dangenenge, nak keponakane nih. Coba wane ini keponakane. Kejang di Pergina. Atau dia, sing anu, tuh. Dong kéngkén maksud sini. Yo, beler oleh tongos. Dong beler jalan sih beler oleh tongos. Ku jelas. Sing dong kita barong punya. Kamu batin, kamu, siapa kamu? Tuh, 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 saksi ini kan. Aku belah orang sih barong. Adi yo. Mun udah tinggal barong itu. Napi mawinanipun ngigel barong, karena torot sesi sing ndang ngigel barong, yén iya ngigel barong, mapait bulu barong. Nah. Apa? Gelah pesu sing rambang, ci usap dan ci idong-idong idong kuwi baru jadul. Ngerti? Woi, woi. Bat, bat, bat. Kena cita sinetron ya. Anak eta tukar ya. Dong arep lah paling jernih ini kena lah. Buktinya tuh paling gede tiang manu ya tuh. Pinjam kok ini belakang tahu lah mau bapo kan ci. Habis itu bakonya mau bapo kan Cina. Itu umur Cina. Umur saya? Oh. Kamu ini kawan, jujur aja. Benar. Cak kelahiran tahun 1995. 95. Oh. Ih, 95. Cak 96. Mending, mending, mending. Karena cak cenian kan nih. Jadi sama dia, jangan jujur ibu-ibu. Adik-adik, nih, gue. Yén wong ngatidung nak luh sisi malu. Lén tuni mapayas kudang nak luh kadén tapatin ci. Nak iya nyedet setiang, yang kejit ya. Ada ibu-ibu itu. Beli, bangun, ya, kacamata tu nah. Bangun, bangun nak. Iki sih, aduh. Eh, tadi ibu-ibu. Tadi mati tu beli. Bedik kan sok toman. Eh, Aji toman ya. Dia pakai ciri ni. Toman cenik ni. Aduh, ibu-ibu. Oh, itu. Kacamata gede. Lén tuni ibu tu nagih mau foto, cak, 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 dia iya. Iya, iya. Kok cuma kacau dia cang, eh? Pak, Pak, ini apa? Foto cak cang, eh? Pak, artinya yang saya wangi, Pak, Pak. Sudah tahun dia ada ibu-ibu. Diundang tu, Kak, ingat sama baju kuning sama parah. Pak, Pak, malih jebos, dados tiang goyang ulun, gitu ya. Kecak, cak. Dados, kalau wes calon arang sareng tiang ngajak nih. Di Permata Indah. Lebih indah suasana itu tuh. Jadi calon arang. Jadi ini kayak suasana. Pas rame. Dong, sih, ada sepi-sepi sih. Benar. Bang agak bebas di bang. Iya, dia sana dia kan suasana itu dia. Jadi sebenarnya kita tak keluar. Iya. Jadi, man, lah dadi patih apa dah? Tiang dadi patih. Eh, tiang di arah. Jadi, megelah meci dak, Ci? Ih. Kéngkén megelah, né bapak gelah, eh? Nggih. Né? Belin gelah, eh? Ci. Eh, belin. Oyong tu, oyong tu, oyong tu. Oyong tu, oyong tu. Yang bapak tu, eh, niki dosen tu, eh. Né mau pembinaan di kampus. Apa dulu? Oyong, oyong, oyong. Gitu. Ngerti becik men kéné. Lah, campur lah. Pasangé sakit. Yén nak tua-tua né, yén di jalané cai ngempet ai. Kemal batuné. Anam kiané. Getuk entuté. Nyanget, nyanget. Eh, serius, kan? Mak kalian malu. Mengerti ya? Oh, benar, lihat ni coba. Yang ada kan bilang. Yang bilang, kaki ini, kaki ini. Ini mau tinggal. Tumben kira-kira. Ini. Ya, panitia tolong sediakan bebas, Pak. Benar, ya. Eh, mau tuh yang minta gerak, ya. Eh, uluk-uluk. Inggih, Gusti Patih. Onen, onen, benar, sing kéné, sing satu. Medal Gusti Patih semeng. Tur maning tileng sepeng tiang. Ada, ada tumben niki. Nyumun nang igal 2021. Kebiasaan pidan niki. Eh, kopi bes jan. Biasanya beli nak di rumah tengah-tengah kopi lepak. Ini sok kopi itu, kopi ini sok, itu ke gelas ya, mau. Penyakit alami. Iya, pun hilang, Mak. Wau titiang keton sumawan Gusti Patih ilang. Penyakit ya? Ilang. Manis. Oh, penyakit. Manis, manis nih, maksudnya. Dan dia mriki, dia hilang. Oh, nyanget kan sakit. Ini vibrasinya buruk berarti. Jenang ya dari tengah pasar ya. Eh, kenapa? Mudah Gusti Patih semeng tur maning ocem to titiang. Sok tato wedangan Gusti Patih napi menawi wénten pawecana lurus pawecana. Titiang sampun saya. Ya, apa cincong-cincong aja. Kalau tiang sebagai para ayah cekatan, kan, salah tiang gue. Gue PKB udah baru. Aneh, gue. Ya, udah kenal. Bapak. Bapak, jangan dulu. Oh, ya, itu jelas-jelas tadi. Kebiasaan lawan anak-anak ada bapak. Sing. Apa? Kan itu, ya, ya, dah. Udah kenal. Jangan bareng. Kalau setelah jam segini, bapak ada tadi. Wah, enak, sialan. Aku tak sendiri bapak. Dia ada enak. Kedua, mau tahu caca kena sini. Ya, terus. Ampun, ada jawab nika dulu, mau tanya dulu. Kakang ingsun matur. Pak, dia. Rengga sajak ira mangkin. Wénten raris pawecanan Gusti Patih kadi mangkin napi punika? Terus sapa kemangkin titiang tataso? Sayuwakti ya, Gusti Patih. Rwa bhinneka. Oh, Nendri. Ada né lantas raga idup di gumi né. Ada ané madan rwa bhinneka. Rwa bhinneka nika sing dadi pemasaran, sing dadi balasan. Nggih, ya. Aduh, lantas ini lagi para kepatuh. Nggih, Sayuwakti. Ngiring Ida sakemanten Ida Prabu. Sayuwakti. Ning ngawinang liang kelawan semeton sing dadi. Ané ngawinang liang. Minik, oh, ya. Ida lantas gedang-gedang kelawan Raden Ida Prabu pedagang. Ledang pikanten Gusti, duaning sampun sida ngwaliang ngamantukan ipun I Walu Nateng Ida. Yo. Ada lantas sané ngelah naik. Silakan mengalih. Ané sungsut nek punika napi sané makawin? Sing dadi kabrebekan jagat ini. Duh, saja, Dewi. Iya, aku mau kacangkan diri. Saja, Beli. Jani ben mati, ben mani gelem. Gelem mati gitu. Bukan kuat di ngabdi nih mati dong tembok tuh. Koribat sakti tuh. Mati siup kolong ini semutik. Kolong, kolong buat. Sing kolong boleh tahu. Punika sané mawinan misem rituas Gusti Patih sané mangkin. Ada lantas silakan. Nggih. Sing ada. Rejani gelah, gelah tanggung jawab. Pangidang, Prabu Pandangan, Ida Raja, sida ilang, sida ilang. Yén kénten punapi mangkin pitangkah, pitangkah Gusti Patih. Rejani, iring gelah kemu lunas sida ilang. Ibu masih sela-sela pindangan ini. Nggih. Gusti Patih pepikayunan pacang nyelidiki, mata tilik driki ke kanan catat ke diri aja. Bener. Oh, baik, itu makin pacang lunga. Iring lah pemuka, lunas itu di bayangan. Nah, sing ada itu, nak itu mak ngeliat. Kayak dalam di pagi-pagi lantas itu, tuh. Kalau juga. Benar, mapan itu sampun perintah oleh Ida Prabu, Prabu Erlangga. Inggih, yén sampun kadi asapunika pikayun Gusti Patih titiang mangda malih wantah iring sumanggil. Beli lah, jadi mendaftar beli. Oh. Iya. Terus pada. Ayo. Terus itu. Lama-lama dulu ya. Ada lihat kok. Lihat kok. Ya, ngiring. Lu ngiring di malu. Oke, mana asal gua ke serem-serem, dia pasti ngiring di belakang. Iya. Terus, Pak. Adi ada bongi.